Lagi sibuk ho anggia. Ai marhudum si martelepon si Rojan on. Boasa songon i ho mangkatai ah? Na mangalului abangmu da, i dia abangmu? Kan adong do nomor teleponna i ho. Boasa ingkon tu ahu ho manelepon? Ah. Aku maunya kayak gitu. Melalui ho. Ija bo, di mana? Ah, rap boto-boto i. Di mana ma telepon? Ah, na repotan on. Pamate ma da. Aduh, janganlah, masih mau ngomong kakak lo, Dek. Sehat do ho? Ah, ate. Ni on abang, mangkatai ma hamu. Nah, nah, halekmon. Na heberan, malas mangida. Boasa tu abangna ilean? Ning tu imana do iba mangkatai, ba dilean tu abangna. Waduh, ayo. Jadi malas kan kalau kayak gini. Halo. Ah, halo. Na masihol do tu ahu. Sai lulu-lulu ho. Berisik. Antar songon i ma. Lagi marhua ho? Lagi hundul-hundul, mamingkiri ho. Jala mamingkiri. Andigan do naeng saut pestanta on. Nga adong keputusanmu? Andigan ma kira-kira boi hita marpesta do ba? Aduh, on ma tahatai i, ah, unang jo sonari, lagi malas au. Unang mendadak-mendadak. Aduh, na andigan do muse. Ai hita tu tano nama tongkin nai. Barang on pe nga mulai layu. Annon ho do na ada. Molo hurang tenagangku, ho do annon gabe gale. Alana tungkot on nga mulai maheu be. Gonting pe nga mulai marletek-letek. Annon ni aha ho sambil muntut-muntut iba, emosi ho, magigi ho. Patibu ma ah, unang be baleleng-leleng. Ba sabar ma ho ah. Au molo tor songon on do pangkataion, gabe malas do mangkatai. Makana sai naeng tu anggim au marcerita. Anggo imana, awet muda do iba. Marcerita do imana. Anggo dohot ho, holan na memaksa utok-utok berpikir keras. Magigi be. Nga i di anggim i. Lean jo tu imana jo. Au lam asing do mamereng ho ba. Holan na anggingku do torus ilului ho. Jujur ma jo, na adong do perasaanmu tu imana? Inggak lo biang. Utok-utokmu na kotoran. Na huanggap do imana sahira sahabat karib, teman dekat, teman asik, dan teman yang menyenangkan. Ah, lubang ni te, ndang adong i. Sian awal nga mulai curiga au mangida ho. Anggo hubereng sian cara-caram, hira na adong do perasaanmu tu imana. Jujur ma jo, unang pola be margabus ho. Na boha do maksudmu? Na naeng dua do hami diparkaing-kaing ho? Daong ningku, ah. Unang sai itudui ho au na so huulahon. Hansit rohangku songon i baen ho da. Ari poho do boru-boru aha au. Aku perempuan baik-baik ya. Unang songon i mangkatai ho. Ari poho do na so diparoan natuatuaku au. Ndang diajari au. Hei. Ndang na songon i maksudhu. Na memang mencurigakan do cara-caram da. Anggo so ala mencurigakan ndang mungkin au songon i sukut-sukut rohangku. On asal martelepon, i dia anggim i. Asal lagi rap hita, naeng mangkatai tu anggingku ho torus. Au icuek-cueki ho. Gabe hira imana halekmu. Ba ala ni do makana sukut-sukut rohangku. Wajarlah aku cemburu. Namanya juga aku cinta kepadamu. Ba nga jelas au sukut-sukut. Lam marpingkir do au bah, itogihon ho marumah tangga. Terlalu percemburu do ho hubereng. Jadi semakin penuh pertimbangan au tu ho. Ba so tung lak gabe terkekangan annon iba dung ho gabe inang-inangmu kan? Dok sembat niba pe annon ingkon ho mangatur warnana. Ari Senen warna hijau, ari Selasa warna kuning, immu muse ma annon. Beh. Nggak sanga itu. Unang tor asing-asing jo pikiranmu, ndang na songon i maksudhu. Au kan, toe ma, nang pola pe taho tahatai be tusi. Mungkin au do terlalu aha, terlalu parcemburu tu ho. Serba sala do memang tu ho. Hupajonok diringku tu keluargam. Sogo roham. Ya sudahlah kalau gitu. Nggak usah pun jadi aku akrab dengan adikmu itu. Ba ala holong niba do tu ho makana nipajonok diri niba tu keluargam. Alai pe lak cemburu ho, rojanon. Au do lah. Malas au mangida ho. Muse nga mahiu aham. Na botoan do nai. Patanda uo ro au tu anggina i. Aha inna? Boasa dipamate? Ndang adong. Lagi gatal inna lubang ni tena. Jadi manggarut ijo inna imana.